Sam 41. Damlouh hun a thumna. David la. Gentheite ngaihtuah mi a hampha hi. Mangbat ni in Toupan amah a humbit ding. Toupan amah a humbit in a hihhing ding a, lei ah vualzawl in a om ding. Amah douten ut ut a a bawl ding un a pe kei ding. Toupan a gimna lupna mun ah a hihhat ding a, nang a chi a nat lai in a lupna na bawlsak vek zel hi. Toupa aw, hon hehpih inla, ka hinna hihdam in, na tungah thil ka hihkhial ngal a, ka chi a. Hon douten chik chiangin, a si in a min a mang diam aw, chi in hon gensia uhi. A lak ua kua hiam in a hong veh lai in thu bangmah lou maimai a gen zel a, a lungtang in thu limlouhna a la khawm a, a pawt khiak tak in mi a hilh zel hi. Hon ho tengteng hon gensia in, a kihua ua, hon hihsiatna ding uh a ngaihtuah uhi. Natna hoihlou takin a man kip ta, tua lum a thou nawn kei ding, a chi ua. Ahi, ka lawm kithuahpih theih, ka muan tak, ka tanghou nekpih ngei in a khetul ka tungah a lik ta hi. Himahleh Toupa aw, nang hon hehpih inla, amau ka thuk theihna dingin hon kaithou nawn in, hiai ah ka tungah na kipak chih ka thei hi. Hon dou in hon zoh louh ziakin kei zaw lungsim hoihtak ka putna ah nangman na hon len tinten a, na ma ah tangtawn adingin na hon koih hi. Toupa Israel Pathian tangtawn akipan tangtawn pha in phatin om hen. Amen, amen.